redaksi tim demonstration ni kasi song ke lalu kasi net ke autonomous ke nang Kipi det na job ini tu karbi inlong arat tu apaya bang jung pik no Assam government ni tumhan nang rap teknik lapot si Assam government ili tumhan autonomous state na pira la emitang ili tum emitang si kasi right hegia pan aja kong nang iserak ni itu si ili tum dak kadiman autonomous state nang iserak ni aku jong si BJP tum kewan ni kata election na hudu te BJP ni Dena election nang lilia ko autonomous state one pet nanti lahelo. Ako jong si one pet na ke alang itong ante jok da alang itong apan ke BJP pan ke jok na vote ni lahelo. Nomor 2 bang ke itong bidasi ni MLA po amunnya ta arta da ulo anta alang ni daling teron pipen alang ni kahino kam claim ke claim ke baru claim joy je dan sini udah dia polo kita alang li tumbang ke asini masih claim bisi no ba ya pana beklang hai YouTube along anda mo mingkan paru tam muni tumpelang na wa kam lagi terak ni akam lo lagi RSS atau polisi lagi tribal atau karbi atau authenopik latung ke prostitute saisi pinso prostitute so prostitute buka peklang dia pansi la MLA domhan la pasona bencong MLA chot kalian ke non ke MLA pan chief minister ke rai dun anek chief minister da atik kelo alang ita son cho klening tungma luili tum argument il pen CMEM MP MLA tum ta la vida singing lenga pas ipu hokar waktu la son si gitu ante alang litum anta ke claim kang tung kali ke alang litum ke claim tang dulu son al super ke claim tap al aprang da itu meri som te pa lampi ni ta bila lapot si alang litum ke claim kang tung dulu la pen claim ko la son ko si lai hoya tu amhan la son amune tu amhan ke ot lang no tu amhan ke CM nama EM nama MLA nama MP nama la tu isut la dan la tu amhan ke muni tu tum karbiya tum ke amman karbiya tum ke la tum ke amman pinulu alote karbiya tum akhaya masi itu amhan ot kahe no muni tum irke dan kan kan tu dia okay lahel ni tum la ke kroi kri la salam la pen la dak compensation long lehalan porlen ke salam na tu compensation ki pipe do opu hala so compensation na do we phala pisera long le ahem tu tom han pisera ini son kana pha song kon son kana pha song kon la son hom ni tu border alam to lo hala border Nagaland Meghalaya border hala dakta Haladak Border Protection and Development Committee duduk Pijus Hajarika si chairman lapen Otul Bora si chairman lapen ke ako Patuari si chairman halatum lapen ke ako mani anse sangho da haladak committee chairman ante alang itu haladak ke do tigo si Oriwel Timong pan ke papichi lok la pen areng ke sura doping la posi alang itu la hui ko pia posi las ke claim lo alang itu la muni kal pen cuma tu un an pacilang selet nang ko pansi la tum ke claim di sini mata la son si ka elitum kal itu border ke do tum chere Nagaland na tuta itu mana mai jok seta uguri pen hat am teringat Nogam district, Hojai district, Morigaon district, Tumlong Lecherai Chiplo, Pon Etoba, Lapen Ke, Malasi Pendolamara, along Lianta, Golaghat district, Tumcherai Chiplo, Lapen Ke Hala, Chipin Starta, 1,000 bigha, Rute ang long alang Lecherai Chiplo, Ante Halada Kopia Podkar, Yetuman Chite. Aning chitek nang ihalawa itu matakrang nang ne inglong arat atum panan aning chichot lo polo te la ke chok chelo bang le nang cherai seta la ke karbia long li sina cherai lo kroi nang ni lo la ke
ahom mongali itum le ba bihari itum le nang sirai sita lagi itum karbi ing long aratum along lilo lagi itum tikroi dun nanti Tang kesa non kejut sini di nangan diklen ya non head dong LPA lo than bang ma te teacher sang hoi la bang so lo than bang ang hoi kenang an asakori pilo la bang so sakori ke pilong pen bang ko anamun ne dolo bon tame ilitum karbi ang bong pen ke nu bet ke long dun la bang so ko than non bangke haruhini rakre populari haruhini rakre pos master kam pilo lang bong pen karbi inu dat inglo alat bang rumet pen bang kiwet la an parke bang haruhini ra krisi ke bongali bihari tu naisil lake monitum APHLC power bang lote niltum lake cancel lagi la pen non mata rata tum thur paksi la so master tomhan school pape wang long le det nahi kam pape join long le det nahi lan cho takalila suri hinira in koi rahinian in kan bang pharo ke thomra plikebra phok master appointment hala song bong tribal tomhan bang throk kebra hini vet kipi karbi tomhan bang phokebra sir kebra kipi halata lata ke chok chelo sita ilitum asong atum da do clip la penke la ke la BJP atum do clip ke claim nang yetum council tum MLA minister tum do clip alam itum thang na claim klede la potsi la ke ilitum ka do eta thur pak nang yi la bang so master tum han akam pa claim long lede nang yi pen do mahapa pipi long lede nang la par na do la haru kris haru suri hinira haru krike thomanin kan kali suri hinira krike thomanin kan hala sohot bang haru ner kebra bang throk ner kebra ner keb appointment pila hala song bong karbia dom phan bang throk ner keb kipi hala bang sohota an parante bongali bihari to mande pigare hala anta ilitum ba cancel lap Chorolo sir.